الصلاة والسلام عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Саидиз Набидин гъилив атана лугьуз буракъ шив, Жабраил акъвазна вилик, гана пайгъамбардиз теклиф. Вад Аллагьди гузва эвер, атун шивдал ая сефер. Са легьзеда туна чилер, 1000 йисан рекьиз фенай. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Байтул-Мукъаддас шегьерда, Масжидул Акъса мискӀинда, вири пайгъамбарар кӀватӀна, вун имам яз капӀ авуна. Чинивилар цӀувуна гевгьер, Аллагьди ваз чирнай сирер, къалурна гьакӀ женнет, жегьеннем, ана авай вири шейэр. Кьурагь райондин имам Шамил гьажидиз гаф гуз кӀанзава, иншаллагь, гьада чаз ийида насигьат, чи гьайиф хьи, са четин месэладикай, никягьдин. Никягьдин месэла ава, квезни чиз гьама, эгер хизан кутазвай чкадал чна исламда лагьанвайвал тийиз хьайитӀа, яни ахпа чаз четин жеда. Гьавиляй Шамил гьажи, бисмиллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Зан куьжи лагьайвал, урусатдиз фейила са тӀимил кьван урус чӀални чир хьана. Поэтому пару слов на русском тоже скажу. Поздравляю всех с этим великим днём, на самом деле. Великий день в том плане, как Махди Хаджи нам объяснил, альхамдулиллях, будучи в единобожии, будучи из уммата пророка Мухаммада, صلى الله عليه وسلم, из-за любви к нему мы сегодня здесь собрались, الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Честно говоря, после выступления главы района и уважаемых алимов, каждый раз хотелось выкрикивать «Аллаху Акбар». На вас, смотрю, вы тоже не кричали, я тоже молчал. Аллаху Акбар! Просто был случай, когда мы однажды проводили один маджлис в одном из сёл, там один старик был, 85-летний старик, он всё время «Аллаху Акбар» кричал. И потом рядом стоящий другой старик говорит: «Ты смотри на него, говорит, бессовестный, говорит, Аллаху Акбар кричит, говорит». Он, этот, тот старик воспринял слова «Аллаху Акбар», слова, восхваляющие Всевышнего Аллаха, как клич, который произносят террористы. То есть настолько вот это прекрасное слово, которое восхваляет Всевышнего Аллаха, некоторые люди старались его, как говорится, не тот смысл ему придать, видимо, тот старик тоже как-то поверил этому. Потом как-то, альхамдулиллях, объяснили, конечно. И у нас ещё один случай тоже расскажу, который был в селе. У нас одна бабушка, которая совершала долгие годы намазы, и этому она научилась от своих предков. Всегда в селе говорили: «Вон тот пик, горный пик, который вот остриё, вот на него нужно поворачиваться, и всегда нужно намаз делать в эту сторону, это кибла». Однажды, говорит, она в конце своей жизни на старости лет поехала в Ахты. Ахтынский район, соседний район, с той стороны уже, с Курахна. Она начала, говорит, поворачиваться опять-таки в сторону этого пика и начала наоборот намаз делать. Ей говорят: «Уважаемая, это кибла, вы чуть-чуть ошиблись, вы наоборот делаете, в противоположную сторону, потому что Курах и Ахты — это как и живот, и спина, да, вот». И она говорит: «Вы что, говорит, меня учите? Меня, говорит, мне уже столько лет, всегда всю свою жизнь и я, и мои предки молились в сторону вот этого горного пика, говорит. И я тоже так же буду молиться». Поэтому кибла тоже нужно, конечно, куда бы мы ни приехали, туда он меняется по-разному, главное, в сторону Каабы, чтобы было. Никягьдин патахъай лагьайтӀа, лезгидал акъатзава са тӀимил, за чиз тӀимил уступкаяр ийида, скидкаярни. Никягь, действительно, Аллагьу Таала чаз аквазва, стхаяр, вахарни, Аллагьу Таалади инсандиз муьтӀуьгъарнава вири шейэр, цаварни, чилерни, къенин юкъуз инсан космосдизни акъатнава, гьуьлерни ва кӀинеризни фенва, дуьнья инсандиз чирнава, ва Аллагьу Таалади амай шейэр вири, цавар, дагълар, вири шейэр Аллагьу Таалади халкьнава ва мусаххарнава, муьтӀуьгъарнава инсандиз. Гьатта жинерни инсандиз муьтӀуьгъ жезва, ва гьатта чаз аквазва хьи, Аллагьдин чӀехи малаикар, Жабраил малаик, عليه السلام, къвезвай тир Пайгъамбардин патал, صلى الله عليه وسلم, вагьй гваз, а вагьй низ герек тир, а Къуръан инсаниятдиз сифтени-сифте. Аллагьу Таалади халкьнава гьахьтин малаикар ава, гьатта чна дастамаз къачудайлани, гьар са кьатӀрадикай дастамазни чна къачузвай Аллагьу Таалади халкьзава малаик, ва малаикди гъил къачун тӀалабзава дастамаз къачунвай касдизни. Инални чаз аквазва Аллагьу Таалади гьатта малаикарни муьтӀуьгъарнава, халкьнава Аллагьу Таалади инсан патал. Ва инсан гьи шей я? Инсан язва итимни дишегьли. Итимни дишегьли, кьве руд авайди дуьньяда, итимни дишегьли яз халкьнава Аллагьу Таалади инсанни. Ва инсандиз вири шейэр муьтӀуьгъарнава. Ва гьа дишегьлини итим Аллагьу Таалади гьакӀ халкьнава хьи, со стороны физиологии, психологии, вири патарихъ Аллагьди гьакӀ халкьнава, сад-садахъ муьгьтежбур яз. Паб кӀвале авачирла пуд юкъуз чи кӀвал гьи къайдада жезватӀа чаз аквазва хьи. Ва кьилел итим авачирвални, гьикьван багьа, зурба дишегьли хьайитӀани, гьадазни полноценный кьилдаказ, дуьздаказ уьмуьр кьиле тухуз жезвач туш. Гьадан пример жезва, са хъсан иер машиндин са колесо, чарх аватӀа, а чарх икьван 5 миллиондик квай чарх кватӀани, и машин галачиз чархуникай са хийирни авай туш. Гьадахъ галаз обязательно машин герек я, чарх эцигдайвал. Гьахьтин дишегьлини гъвечӀихъ галаз итим галачиз дуьз полноценный уьмуьр вири патарихъай дишегьлидизни авай туш. Гьабурни санал хьун патал, дуьз хьун патал, гьабурун рехъни михьи хьун патал, жезвай веледарни бахтлу хьун патал, чи инсаният вири дуьз яшамиш хьун патал Аллагьу Таалади къалурнавай рехъ ава, гьа итимни гьа дишегьлини санал жедайвал, гьам язва никягь. Никягь гьам я Аллагьу Таалади къалурнавай рехъ. Эгер никягь квачиз гьа дишегьли итим санал аватӀа, чаз чизва диндин рекье ам зурба гунагь я, чи понятие ава мусурманрин, дагъустанвийрин, гьа кӀвалах чна кьабулзавай туш. Кьабулзавай туш чи мукьва-кьилидин гьакъиндай зина хьун, никягь квачир чи вах, руш, диде, чи мукьвабур хьун чаз садазни кӀанзавач а кӀвалах, садазни кӀанзавач. Ва чаз такӀан кӀвалах чаз масадазни такӀан я, гьакӀ хьун лазим я мусурмандиз. Однако, са-са вахтара именно чи Кьиблепатан Дагъустанда ахьтин проблемайрихъ галаз сталкиваться жезва хьи, имамар, Гьасан гьажиди и тема наболевший тирвиляй вич цӀийи имам я атанва, вичи лугьузва чи заз поручатьзава. Са вуч хьайитӀани, ида кӀвалах заз ийидайвал. ГьакӀ хьайила вучиз лагьайтӀа ам вич сталкиваться жезва а кӀвалахрихъ галаз, ва зунни сталкиваться жезва, амай имамарни чаз аквазва, а никягьдин вопрос стхаяр, вахар лап несерьёзныйдаказ ава, несерьёзный уровеньда ава чи гьа кӀвалах. Инсанар къвезва лишь бы привыкать хьанва са чкадиз фена, са справка гудайла, са кьве кепек шегьини гана, гьа справка гьикӀ хьайитӀани, вуч хьайитӀани, начагъзавачтӀани пенсиярни ийизва, амай кӀвалахар ийизва къучна. ЦӀарар-чӀарар авуна гьа къайдада ийиз кӀанзава никягьни. Авуна турна, са вад вишни чкӀана имамдин, фекьидин жибиндиз, всё, куьтягь хьана, никягь хьана хьиз жезвайди. 500-ралди, 1000 гайитӀани, миллионралдини вичин шартӀар авачиз шей, са шейни авай туш. Гьар са шейиниз вичин шартӀар, условияр авайди я дуьз хьун патал. Эгер чна никягьдин условия, шартӀар хуьзвачтӀа, стхаяр, вахар, зурба гьихьтин алим, имам вуч хьайитӀани, гьадакай никягь дуьз хъжезвай туш, эгер шартӀар авачтӀа. ШартӀар авайла, ахпа дуьз никягь жезвайди я. Ам жезва хьи, эгер никягь квачиз хьайитӀа, инсанар абуру фикирзава, чеб пабни итим я лагьана яшамиш жезва, гьакъикъат ам я хьи, Аллагьдин вилик ам абур пабни итим туш. ГьикӀ я чна винелай пабни итим хьиз абур гьикьван яшамиш жезватӀани, гьар юкъуз, гьар адан гунагьдик квай инсанар жезва абур, зинадик квай инсанар жезва, гунагьдик квай инсанар жезва, хайи жезвай веледар, к сожалению, вужар жезва. Гила гьа кӀвалахдиз гьакӀ хьайила чна са тӀимил кьван фикир гун, чун са тӀимил кьван серьёзноказ относиться жедайвал. Никягьдин вад шартӀ авайди, вад шартӀ авайди куьрелди. Вад шартӀарикай сифтени-сифте, гьелбетда, свас, вич хьун, свас авачиз никягь гьикӀ ийида? Свас хьун. Свас хьунни гьадахъ галаз гьихьтин проблемаяр жезватӀа за квез ахъайда, чна гьабур исправлять ийидайвал. Жезва ахьтин случаяр, за куьрелди ахъайзава, отдельный са ихьтин мажлис мад кӀватӀун кӀанда, Гьасан гьажи, чна генани ам ийидайвал, именно гьа вопросдин. Жезва ахьтин вопросар, дишегьли чара хьанва итимдивай. Жезва, к сожалению, ахьтин вопросар, къвезва, хабар кьазва, оказывается, выясняется, что дишегьли чара хьанвайди, тӀалакьар хьанвани, хьанвачни, тӀалакьар хьанватӀа, шумуд тӀалакь хьанва, и так далее, ахьтин вопросар жезва. ТӀалакь хьанватӀа, вичин идда лугьудай вахт авайди, определённый акъвазна кӀанзавай вахт, маса дуьз фидай ихтияр авачир варцар жезвайди определённый. Гьа вахтунда дишегьли масадаз никягьдай ихтияр авай туш. Гьа кӀвалахар выяснять ийидайла, оказывается, ибур къал хьана, хъел хьана, къакъатна фена, ну, тӀалакь ганвай туш. ТӀалакь авач. Пабни итим я, 5 йисуз, 10 йисуз ибур чара анал яшамиш жезватӀани, тӀалакь итимди ганвачтӀа ва тӀалакь жедай маса кӀвалахар хьанвачтӀа, именно тӀалакь хьанвачтӀа, гьабур пабни итим яз амукьзавайди. Масадан паб зи патал, маса имамдин патал атана, масадаз це лагьайтӀа, ам чарадан паб масадаз паб яз гьикӀ гуда? Ахпа имамдикай толкуз я, чна ам авуна тур мо лагьана. Ам имамдикай ийиз жезвай туш, гьуьрметлу стхаяр, вахарни гьа кӀвалахдиз килиг. Мад жезвай кӀвалах язва, эгер руш вахтунда уже чара хьанва дишегьли ятӀа, кьве лагьай сеферда гъуьлуьз гузватӀа, гьатта и дахдизни, дахдизни, бубадизни абурузни ихтияр авай туш, гьадакай ихтияр къачун тавуна ам гъуьлуьз гудай. Эгер руш тир вахтунда гьадакай ихтияр къачун суннат я, хъсан кӀвалах я, хабар кьун кӀанзава бубади, дахди хабар кьун кӀанзава. Ну, тавуртӀани никягь дуьз жедай кӀвалах ава и руш тир вахтунда. Ну, уже ам чара хьана атана рушаз кьве лагьай сеферда идай, гьа къадар идай ихтияр авай туш. Ва дах тушир инсандизни, эгер дах авач, рагьметдиз фенва, бубани авач, чӀехи бубани авач, авайди амукьайди стха я, имидал и так далее къвезвай порядок авайди гьадан вичин. Гьам порядокда гила стхадал атанватӀа или имидал атанватӀа, ими къвезва ацукьзава или имидин представитель ацукьзава, вуна рушавай ихтияр къачунвани? Ва вахтундани никягь дуьз къвезвач, стхаяр. Эгер и кӀвалахар рикӀел хуьз жезвачтӀа, хотя бы за им ихтилат ийизва, заранее, гьафте, варз аваз заранее фена имамдикай хабар кьада авачнани, гьуьрметлу имам, ихьтин возможно, ихьтин кӀвалахар ава, никягь ийиз кӀанзава, чна вуч авун лазим я. Имамди подробно разъяснять ийидайвал гьа кӀвалах. Кьве лагьай рукну, яни шартӀ язва никягьдин, никягьдин кьве шагьидар хьун. Шагьидар им лап зурба, имам ШафиӀин мазгьабдал лап четин кӀвалах я, чи вахтара жагъуриз гьахьтин кьве шагьид. Шагьид лагьайла, шагьидар, свидетелар. Гьа свидетель лугьудай ксар, то есть ксар къвезва, гьа лап близкий инсанар гьа рушан или гададин. Представителар, понятно, векилар. Векилар я кьве шагьидар, свидетелар къвезва, стха къвезва гададин, или ими, или халу. Лап мукьва гьахьтин инсанар свидетелар яз жедай, ацукьдай ихтияр авай туш. Ва шагьидар лугьуз къвезва, вагъуна, масана атана, или са маса хуьряй атана, или хуьруьнви атайтӀани, са тӀимил кьван вегьена, муькуьбур са бутылка кьунвайди, или са 100 грамм кьунвайди, им фу чун лагьана сад къвезва гьаниз, я адан шартӀар килигайла, условияр жезвач адаз. Свидетельди хьана кӀанзавай условияр жезвач а касдив. Гьа кӀвалахдизни гзаф фикирна кӀанзава. Шагьидар, заранее жагъурдайвал, за зи руш гузвани, никягь ийизвани, заранее зун къайгъуда хьун лазим я. Гьа никягь дуьз хьун патал, вучиз лагьайтӀа дуьз тахьайтӀа зи руш жезва, никягь квачиз яшамишнава, чӀуру кӀвалахдал жезва. Пуд лагьай шартӀ, рукну язва вич, гъил, чан, жених гьам хьун. Иданикайни вич хьайитӀа хъсан я, виридалайни зурба кӀвалах. Вучиз ятӀа чи и патара гьа гада вич къведач са-са хуьрера. Гьахьтин понятие ава, са вуж ракъурда вакил. Ну, вакил дуьздаказ ракъурзавай тиртӀа лугьун ийидачир. Вич гада стӀун такунмаз къвезва, са кас къвезва, вуж я стха, зун ими я гададин, халу я, стха я, мукьва-кьилийди са вуж, са кас къвезва. Вуна гададивай ихтияр къачунвани? Ваъ, гададин дахди ганва заз. Гьуьрметлубур, итим, вичин яш тамам хьайила, яни совершеннолетие хьайила кьулухъ итимдин жаваб вичи гузвайди, дахди ваъ. Дишегьлидин жаваб, гьам хьайила кьулухъ, гьада сураз фидалди гьадан жавабни итимди гузвайди. Дах авайла дахди, гъуьлуьз фейила гъуьлуь, авачтӀа дах, амай инсанар авайди гьадан, гьамиша гьадан жаваб гудай кас авайди дишегьлидин. Ну, итимди вич совершеннолетие хьайила кьулухъ вичин жаваб вичи гузвайди. Гьа чан вич атун лазим я, виридан хъсан зурба кӀвалах гьам вич атун. Вич къвезвачтӀа, хотя бы дуьздаказ векилвал гун. За ваз ихтияр гана, за вун векил авуна, фуланан Агьмадан руш Хадижат заз пагуля къачуз или никягь ийиз, за вун векил авуна, за ваз ихтияр гана. Гайитӏани бес жезвач, атӏадани за кьабулна лугьун. Гьа къайдада векил авуна, хотя бы чи гафаралди, чи мецелди, гьа гъавурда кьадайвал векилвални дуьздаказ къачуна, атун лазим я векил къвезватӏа. Векил вучиз къведа? Эгер заз са, куьне фикир ая, квез туфлияр къачудайла или са перем къачудайла, са шей къачудайла чна, Дербентдиз кас ракъурзавани чна? Зи гьуьрметлу ими авач ман Дербентда 38 размердин, ихьтин цветдин, ихьтин лацудин, ихьтин абур авай са шалвар къачун заз лагьана ракъурзавани чна? Жув физва, вучиз лагьайтӏа ответственный кӀвалах я, ам шалвар авузвайди жува я, жува шалвардиз килигзавайди инсанар гьикӀ я, вуч я, лап детально. Кал къачудайла кьилиз, кал къачудайла кьилиз, физвайди жува, ада гьикӀ нек гузватӀа, вуч аватӀа, гьихьтинди ятӀани, чарди яни, сурар авани вири, авачни вири килигиз физвайди. Бес гьа кӀвалахдиз акьван вижел, гьакьван ценность авач, заз гъизвай зи паб. Зи никягь дуьз авани авачни, заз гьакьван интерес авачни, вучиз векилар ракъурзавайди? Векил ракъурзавайди уже са чара авачирла, са масанихъ фена кӀанзава, са дерди акъатна срочный, понятно, Аллагьу Таалади регьятвилер ганва чаз. Гьа вахтунда ракъурзавайди. За квез даже са гаф атайин, са гада къвезва са юкъуз, атана жегьил я машинда аваз, а машинда са пуд-кьуд кас экъечӀна, ибур, ну, хуьруьнви я, заз чизва кьван низ никягьзаватӀа. И за рулем вич, и жених. ГьатӀа абур высадил, ибур гила мискӀиндиз къвезва, им абур авуна хъфиз ацукьзава машинда. За лугьузва, стха, никягь ви тушни ийизвайди? Эхь, лугьузва. А чан стха, вун хьанатӀа хъсан тир лугьун за ихьтин хъуьтуьлдаказ. Фикирмир хьи куьне за ихьтин са грубо, жёстко лагьана. Хъуьтуьлдаказ, стха, вун хьанатӀа хъсан тир лагьана. Зи ана вуч авайди лагьана ихьтин. Жегьил рухвар западло хьиз вуч ихьтин. Зи ана вуч авайди лагьана ихьтин. Грубодаказ какой-то за ида са чӀуру гаф лагьайди хьиз. Я лагьана, зи ина вуч ава лагьана, заз са паб авайди кьве лагьай гъиле лагьана за, зун ацукьна, зи ина вуч ава лагьана зани. Зун элкъуьрна, зун хъфена. Ахпа ибур жугъуна хьана, ахпа чан стха, ша, тӀам, муькуьди, зун за гьа вич ацукьдалди за никягь ийидач лагьана ада. Гьа къайдада къвезва жегьил, адаз гьа кӀвалах, бес чӀуру кӀвалахар ийидайла, маса герек авачир кругда ацукьдайла, масанихъ, рушарихъ галаз, одноклассникрал, ватсапрал ацукьайла регъуь жезвач идаз, видите ли, никягь ийидайла ацукьиз регъуь жезва. Регъуь жедай кӀвалах туш. Виридалай хъсан кӀвалах гада вич атун. Никягьни дуьз хьун патал векилвални дуьз хотя бы це, гьуьрметлу стхаяр. Дуьздаказ векилвал къачун тавун хъийизва, зазни имамризни неудобно жезвайди атайла кас, ну, лугьузва, стха, ну, векилвал къачуна гадади, ваъ лагьайла. КӀанзни дакӀан жуван лугьузва, стха, никягь дуьз жедач, вун багъишламишна, заз кӀанзава дуьздаказ авуна, ну, дуьз жезвач, чан хайи, чан гьуьрметлу стха, вач ман гьадакай ихтиярни къачуна хъша ман, кӀанда ша сама фин чна лугьузва. Гьа вахтунда садбур гъавурда кьуна физва, садбур возмущаются. Хъел къвезва, абур жезва, атӀа идарариз фин лугьуз жезва, са-са чкайрал, хъсан тушир абур хьайила, иниз вач, атӀаниз вач, са кьве кепек чпиз гудалди, чун икӀ вокруг да около крутитьзавайди, из кабинета в кабинет футболитьзавайди. Гьа къайдада как будто имамди вичиз са, как бы, как будто очки набирает на этом, или как будто имамди вичиз са ам ийизвай хьиз, вичиз деньги хочет побольше там. Нормально хьун патал, сад лугьузва, са рехъ ая, рехъ авачни, за лугьузва, бульдозер туш рекьериз. Гьахьтин къайдада къвезва, инай анай акъудиз рехъ, сакӀани ийиз кӀанзава. Виридалай регьят кӀвалахар мукьва, фена, къачу ихтияр, ша. За даже пример гъизва, я стха, ви стхадин банкуна ава са миллиард манат. Ваз 3 манат гузвани гьа банкуниз фена, зун адан стха я лагьана, акъвазайтӀа вун, гьикьван акъвазайтӀани, банкуна кӀвалахзава лугьузва, я стха, доверенность авач вун адан стха яни, вуж ятӀани, чаз данные авач, доверенность, уполномоченный. Гайила миллиардни гузва, 3 манатни вуч кӀантӀани гузва. За лугьуз, ида патан доверенность авач. Вот гьахьтин кӀвалах ава. Пуд лагьайдини, кьуд лагьай рукну никягьдин, стхаяр, гьам язва рушан вали. Вали лугьузвайди именно дах лугьузвач, вучиз лагьайтӀа дах авачирла гьадаз маса ксарни авайди вичин, гьам гъуьлуьз гудай. Гьама векил ва вали. Вали, вали, векил язва, векил лугьузвайди уполномоченный авурла, са касдиз ихтияр гайила гьадаз лугьузва векил. А вали опекун лагьай гаф урусдал. Опекун, къаюм лагьана рушан тухузва. Ам язва сифте буба, яни дах лугьузва, сад буба лугьузва, отец. Гьам авачир чӀехи буба и так далее, гьадан порядок авайди, вичин къайда авайди. Гьа кас хьун лазим я. Гьабурузни за лугьудай, стхаяр. Гьа чан вич гьикӀ атана кӀанзаватӀа, первое лицо со стороны девушки язва вичин хайи дах. Вич атурай. Маса кас ракъурмир куьне. Маса са ответственный чкадиз, руш чна са чкадиз кӀелиз эцигзава, или са чка устроить ийизва, са ответственный кӀвалах ийидайла, чна са нихъ галатӀани, гьикӀ ятӀани са руш ракъурдач хьи, ам чи чан я, ам чи плоть и кровь наша, наша дочь, тем более чи честь, достоинство гьар са касдин. Бес а къайдада рушан абур тавуна гьикӀ ракъурзавайди, гьикӀ хьайитӀани хьуй лагьана, са кас гьикӀ ракъурзавайди. Буба, вун чӀехиди яни, Аллагьди гана ваз гьахьтин велед руш, ша жув ша, никягьда ацукь. Лап важиблу кар я им. Лап ответственный момент, очень ответственный момент. Гьа вахтунда буба, дах виридалай хъсан вич атайтӀа. Самое прекрасное, чтобы он сам пришёл. Эгер жезвачтӀа, са дерди акъатна, лап срочный кӀвалах аватӀа, ава шариатда ихтияр ава векил ракъурдайни. Векил ахпа дуьз, а векилни, опять-таки, дуьздаказ, за ваз ихтияр гана, зи руш Хадижат, фуланан гада фуланаз паб-гуьле гуз никягь ийиз, за ваз ихтияр гана, за кьабулна. Гьи къайдада ижаб кьабулни авуна, гьа къайдада хотя бы авуна кӀанда. Мад са случай атана за квез, са кас къвезва зи случайдай. Зи хтул стхадин рушаз никягьна кӀанзава Шамил стха. Ида, иншаллагь, вуч ам авайди. Зун гьам патал авай кас я. Ацукьна идал килигзава идаз, вичин стхадивай ихтияр къачунвач имиди. Ими я ам, хайи ими. Къачунвач ихтияр. За лугьузва, выясняется этот момент. За лугьузва, стха, икӀ, икӀ, гъавурда твазва им. Опять-таки, вежливо. Ида лугьузва, 1000 сят хьана, ида зун уговаривать ийиз. Чна нормально ийида, стха. Ну, нормально, гъавурда кьун, пакетар, абур, конфетар, печеньеяр, фикьидиз нормально, женяриз нормально. Лугьузва, вуна нормальный кӀанзава, шак туш, стха, лугьузва, ну, я хьи нормальный вуна авурвач, сифте кьил, лугьузва. Сифте кьил нормальный авурла, ахпа килигда чун жеда. Ви гьа нормальный патал кьил, конфет патал, вуна яхь-намус маса гуз кӀанзавач. Вуна садакьа гузватӀа, Аллагь патал гузва гьам, ахпа вслед, чтобы не кидали эту кровь, фекьидиз квай конфет кӀан лугьуда. Вообще гумир гьа фекьидиз гьа конфет, вообще гумир. Чун ахпа жуван гайи садакьа чӀурдалди. Эгер гьада вичи цел лугьузватӀа, это другой вопрос. Гьахьтин фекьидиз чна меры примем. Лугьуда гьадаз, вучиз вуна квай конфет алад жуваз са никягь ийидалди. Может, куьбе аваз жеда инсан, куьмек гуда. Если он не просил, если вы сами дали, то кьулухъ упрекарни тийидайвал. И касди, за идаз эхине гъавурда кьун тийидайвал лугьузва, я чан стха, ви стхадин руш, гьам жезва ихьтин зинадик жезва. Без разницы ему. За лугьузва, я чан стха, зина вучиз ийизван ваз? Ихьтин лап ада чӀуру гафни ишлемишда вуж лугьузва за идаз. Ихьтин кас я, зина ийизвай кас. Дишегьли гьа гьам я. Ва авуна тур. Я чан, икьван чӀавалди ийизвай тир хьи, я стха, икьван чӀавалди ийизвай, ну, условия, эхирна авуртӀа тийидайвал. Вучиз идаз, вучиз адаз 13-15 километр ава Кьурагьай гьа хуьруьз. Гьаниз фена хквез кӀанзавач идаз, векилвал къачуна стхадивай. Гьаниз кьван фидан зун лагьана. Эхирни за лагьана, эхир гъавурда кьун тийиз, акурди ахпа за лагьана, ша захъ галаз куьчедиз акъудна за им. Жуван машинни ама ацукьарна им атӀа патал фена зун ахпа гьа хуьруьз. 15 километрдиз фена, бубани ацукьарна, гьамни ацукьарна, никягь гун хтана. Ахпа са вацралай хуьз и патал, вун ихьтин фекьи акур туш заз лугьуз ахпа. Ахпа вичиз багъишламиша лугьуз ахпа са арадал къвезва. Ну, никягь, стхаяр, лап зурба кӀвалах я, отношение тоже такое же должно быть. Ва вад лагьай рукнни язва никягьдин сигъа, сигъа лугьузвайди, лугьузвай гафар. Гьа гафарни, за куьрелди лугьудай, чизвайбур патал хабар яхъ вичи. Абур чизватӀа ваз, вагай жезватӀа, са проблемани авач. Даже имам галачизни ийиз жеда, эгер вагай чизватӀа кӀвалахар. Но чира жуваз, сифтени-сифте гьам лугьуда за, чира. Вуч са лагьай гафни чир, чи динда ракъурна Аллагь Таалади вагьйидин са лагьай гаф язва, بسم الله الرحمن الرحيم, اقرأ, кӀела. Чира, ва чизвачтӀа пока что, чизвай касдин патав, специалистдин патав фена, специалистни, пан специалист, а как говорят у нас это? Уже именно, который хорошо свою работу знает, гьадан патав фена, дуьздаказ ая. Ва эхирдани за лугьудай, са случай инсандин хьанвай ичкидикай, гьа зегьердин ганвай зиян инсандиз, и кӀвалах ахъайнава заз имамди, гьа вич сталкиваться хьанва имамди, заз ахъайнава случай вичин хуьре. Са касди вичин къванмаз вичин чуд кьил жан фейила, вичин папахъ къал-макъал жезва, къуй касди жезва кӀвале. Къал-макъал хьана и папаз ганва тӀалакьар, пуд тӀалакьни ганва. Пуд тӀалакьни ганва ида, пудни ганва чна са шумуд сеферда пуд ганва ида. Гайи тӀалакьарни вири куьтягь хьана ина фена, гьа гьакӀ яшамиш хьана и кас, тӀалакьар гайи вахтунда вичиз тир ялда 30 йис. Гила и касдик хьанва 60 йис. 60 лет. Гьа тӀалакьар гайила кьулухъ идаз хьана пуд руш. Пуд руш. По шариату, ибурун никягьдик квачирла, гьа хьайи рушар, гьабуруз дах лугьузвай туш и касдиз. Биологический отец лугьузвай шей вуч я, вот, он отцом не считается, если от прелюбодеяния хьанватӀа, зина авуна хьанвай велед ятӀа, гьадаз ФатӀимат, дочь такого-то лугьузвай туш, гьа касдин тӀвар, дахдин тӀвар кьазвай туш, его отцом не считают в шариате. И наследственные права там и так далее, всё, что с этим связано, ам как отец, дочь не считаются они. Соответственно, гьа рушар, гьа пуд руш, гьабуруз никягь ийидай идаз ихтияр авай туш, дах туш лагьай никягь ийидай базар. И пуд руш ида гуьлуьзни ганва. Вич буба тушиз. Ну, буба туш лагьайла, биологически это он, получается, отец, ну, по шариату, по нормам шариата, им, идаз ихтияр авачир гьа пуд рушни ида вуч авуна, гьабурни зинадик жедайвал авуна ида. Никягь квачиз яшамиш жедайвал. Вични хьана 30 йисуз, вичин рушар пуд рушни гьа рекье абур авуна. Поэтому гьа тӀалакьрин патахъай за лугьудай, итимриз ганва гьа ихтияр вучиз, вучиз лагьайтӀа итимриз са тӀимил кьван чем эмоции, разум чуть преобладатьзавайвиляй. Са-са итимар жезва ахпа хъуьрез, чун абур ийиз, къвайила, хъел атайла, вуч ятӀани хьана лугьуз, са тӀимил кьван хьана лугьуз тӀалакьар налево, направо разбрасываются тӀалакьни. Гьа кӀвалахни итимдиз Аллагьди ганва вучиз лагьайтӀа гьакьван авайвиляй, гьамни тӀалабдай, ни в коем случае тӀалакьрин тади къачумир. Имамрин патав фена, чирвал авай касдивай хабар кьуна, ихьтин проблема вуч авун лазим я, гьада квез са хийир, полезный ам гуда. Аллагьди къуват гурай, мад сеферда ихьтин мажлисар артух хьурай, гзаф хьурай, хъсан хьурай. Амин. Амин. Аллагь рази хьурай. бахшмишма. Аллагь, вири, амана Аллагьди квай, точно хьана. Единственное, гьа никягьдин вопрос, капӀунин патахъай, капӀунвай касдиз къвезвай, капӀунвачир касдиз къвезвачир. Ихьтин вопросар гзаф. Гьар патахъай са, месела, ну, бахшмишма. Никягьдин капӀ тийизвай кас, яргъи, ам вопрос чуть более глубокий, чем никягьдин. Более глубокий ихьтин кӀвалах ава. Исятда са категория инсанар ава, капӀ тийизвай кас кафир лугьузвай. Мусурман туш лугьузва, капӀ ийизвачтӀа. Но с этим спешить нельзя. Пуд имамди, имам Агьмадни кьвед лагьай гафни ава. В итоге кьуд имам, имам мазгьаб. Гьабуру лугьузва хьи, ихьтин ава, капӀ тийизвай кас кьве жуьредин ава. Кьве жуьредин, кьве категория капӀ тийизвайбур. Садбур ава капӀ ийизвач, гьам авун лазим туш лугьузва, отрицатьзава гьада, капӀ фарз туш, авун кӀанзавач капӀ лугьузва. Отрицатьзава, ва кьвед лагьай категория ава, капӀ авун кӀанзава. Ну, зун исятда вахт авач, гугьул жезва, къвезик хьайила ийида, гьатӀа муькуь, чиз ихьтин причина жезва. И кьве категория сад хьиз туш шариатда. ГьатӀа первый отрицатьзавай кас, капӀ фарз туш лугьузвай кас, диндай акъатзава лугьузва имамри. Ну, эгер инсанди капӀ отрицатьзавачтӀа, ам фарз я лугьузвайда, хиве кьазва, фарз я, авун кӀанда, фарз я, Аллагьдин вилик авай. Ну, за гьа са жезвач, ахпа ийида, вахт авач, ам лугьузвайда, гьадаз кафир лугьудай ихтияр авай туш. Ам мусурман я, ну, фасикь лугьузва, ну, вичин определённый, са гунагь ийизвай кас, сада ички хъувузва, сада яна рекьизва, сада чуьнуьхзава, сада капӀ ийизвач. Гьардаз вичин гунагьар ава, ну, чаз. Ну, капӀ тийизвай касдиз автоматически вири кафирар лугьун ихтияр авай туш. На основе этого ахпа жезва чини икьван еке зурба кӀвалахар арадал къвезва, кафир лугьуз ахпа сада сад язва. Гьадаз далил язни ава гьадис Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم. Гьа гьадис лугьузва хьи, эгер капӀ авур кас Аллагь замин я, замин я, яни Аллагьди вичел къачузва, то есть Аллах обещает этому человеку женнет гуда лугьузва, ну, капӀ ийизвай кас. КапӀ тийизвай касдиз, и гьадис лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, капӀ тийизвай касдиз Аллагьу Таалади ахьтин обещание ганвач, кӀан хьайитӀа Аллагьди ам женнетдиз ракъурда, кӀан хьайитӀа жегьеннемдиз ракъурда лугьузва. Не икӀ лугьузва. Эгер ам кафир тиртӀа, са аятни авани кафир женнетда мумкин хьун лугьудай гаф авани? Авач ма. Эгер гьам куфрдиз физвай тиртӀа капӀ тийизвай кас, значит, ана лугьудач хьи, ам мумкин женнетдиз фида лугьудай гаф. ГьакӀ хьайила капӀ тийизвай кас кафир лугьудай ихтияр авач. Им начало вопроса. Возникает вопрос, ну, если ам мусурман ятӀа, гьадаз капӀ ийизвач ада, никягь тавуна гьикӀ тада кӀвачна ам? Эгер гьадаз гъана обычно имамрин куьнуьхъ лап зурба проблема жезвайди патахъай. Ну, чна гъайи кас, атанвай касдиз хотя бы шагьадат кӀелиз туна, туба ийиз туна, тавбу, вичи мад ихьтин гунагьар ийидач, мад адахъ ам жедач, вичи лагьана тавбуни авуна, гьамани авуна, гьахьтин касдиз никягь авун лазим я. Чна а касдиз никягь тавуртӀа, вуна капӀ ийизвач лагьана, гьа касдиз никягь ийидай кас жедайди гьина хьайитӀани я. Никягь тавунани гьам яшамишни жеда. Ахпа гунагьдин кабурни жеда, чунни как пособникар мумкин хьун. Ну, сакӀани тежедай гьалда аватӀа, имамри тежедай гьалдани ая лугьузвач хьи, ну, и гьалда жедайвал ава, оттуда можно выход найти. Тубани авуна, шагьадат кӀелна, вири-вири авуна, гьа къайдада авуртӀа жеда, мад чара авач чаз. Чи вахтара килигайтӀа, гьа къайдада авуртӀа, инал большинство останется без жен тут. Авахьтин гадаяр, налугьун, допустим, никягьдиз къвезвай жених къведа. Ахьтин гадаяр къведа, допустим, лугьузва, Аллагьди ягъазвач. Неверующий инсан я, ягъазвач гада, жегьил гада, уже никягь авун кӀанзавайди. И инсан чир хьун патал санал, гьикӀ адахъ галаз жеда ада? Никягь жедани кас ийизвач. Человек неверующий. Ихьтин кӀвалах ава, за, мы сторонники того, что всегда в исламе, имам аш-ШафиӀидиз, если я не ошибаюсь, имам меня поправит, имам аш-ШафиӀи, когда задали вопрос, что надо делать с человеком, который намаз не делает? Вот что бы мы ответили? Там его надо плетьми, там его надо наказать, его надо поругать, его надо там это делать. Что надо с ним делать, с человеком, который намаз не делает? Он сказал, его надо за руку взять и в мечеть привести, говорит. То есть мы должны милосердием, это не инанмиш туштӀа гьа кас, жезмай кьван, вун инанмиш туштӀа, Аллагьди ягъазвачни? Квахьила, никягь ийидач ваз, зи вилериз такуй вун лагьайтӀа, гьамни квахьда, никягь жедач, конечно. Кафирдиз, инанмиш тушир касдиз никягь гьикӀ эцигда кьван. Но гьакӀ лугьудач чна, чна сифте гьадаз са призыв ийида, вучиз инанмиш туштӀа. Гьам инанмиш жедайвал, гьа хъуьтуьл гафаралди, мадни жеди лагьайвал, хъуьтуьл гафаралди, ширин мецелди, ширин гьадаказ, аккуратно, издалека, оттуда начиная, вежливо, доходчиво, инсан гъавурда тада, что Аллагь авайди всё-таки. Высшие силы садбуру лугьузва, садбуру са вуч ятӀани лугьузва, кто-то там есть лугьузва, са вуч. Ну, через эти вещи, яваш, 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 гъида инсан диндал, просто, ну, инанмиш туш, ну, ягъазвач Аллагьди, квахьна никягь авуш туш, чна ихьтин никягь туш лагьайтӀа, это будет неправильно с нашей стороны. Нужно вежливо, красивым этим назидать. Но если сакӀани ва убеждённый ам я, ягъазвач. Убеждённый, вуна гьикӀ вуч лагьайтӀани, инанмиш туш, что Аллагьди эхмир, Аллагьди пайгъамбарди эхмир, инанмиш туш касдиз никягь авуникай смысл. Если он не верит в эту систему, тогда зачем по этой системе он это бракосочетание заключает? Ам фена вичин системадай авур, ам во что он верит, там своих, там, свои придерживающиеся взгляды, а взгляддихъ галаз кьадавал авур, ну, чи гьа бракосочетание кӀвалахни. Тушни кӀвалах? Ну, шариатдихъ галаз гьа лугьузва, вообще кьазвач. Шариатда гьикӀ ийида? Никягьдин вопрос гзаф ава. Жеда. Жеда. Векилвал рушан патал, рушан дахди ихтияр ганва халудиз. Гададин патал. Ада рушаз касни авачир, дахдин патай. Бубадин патай, дидедин патай. Дидедин я, гададин я, пример, Ну, жугъурни кӀан гьахьтин ксар вичин бубадин патай авайди я, никягьдин вопрос бубадин гададин патал ийизвай. Абур авачиз жезва туш. Авайди авачирла имам жезва, вахтарни жезва. Имамди жезва вичин прямой. Гила са гьадис кӀанзавай, вердиш кӀанзавай инал, Мугьаммад гьажи رحمه الله, шегьид хьайи чи, Аллагьди къачун гайи. Гьадан кьве гадани атанва, сад гьана кӀелзавайди я, ша, Расул Рамазан, имам ша, Къурушдин, Азим гьажи, Манахов. Гьада, гьада Расула гьана кӀелзавайди я, гьафизрин школада, гьафизар ава, са нашидни кӀелда чаз, байтар, иншаллагь. Гьафизрин школа кӀелда, квез чир хьун патал авай Махачкъалада Къуръан хуралай чирзавай ахьтин школа лугьузва, мектеб, пуд йисан къене аялриз кӀелиз чириз хьайитӀа, Къуръан хуралай чирзавай. Чун муьгьтеж ахьтин гьафизрихъ, Къуръан хуралай чирзавай ксарихъ, гьавиляй гьаниз ракъур кӀанда вирида, гьаниз гъвечӀи яшдилай кьабулзавайди я, ахьтин чкаяр чна фикир гана кӀанда. Иншаллагь. الصبح بدا من طلعته والليل بدا من غفرته، فاق رسلا فضلا وعلا، أهدى سبلا لدلالته، كنز الكرم مولى النعم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، كل العرب في خدمته، سعت الشجر نطق الحجر، شق القمر ببشارته، جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعا لحضرته، نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أستغفر الله رحمن، гъил къачу гунагьрилай, вун рази туш السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметлу жемят, квез мубаракрай къенин югъ. Аллагь шукур, чаз ихьтин мажлисар къисметнава, Аллагьдиз шукур, чун ихьтин мажлисар акъвазва. Гьасан гьажиди лагьайвал, вахт ограниченный, вахт кӀандай авач, тем более заз и чӀехи алимар алайнал динсин рахун килигзавач, амма яргъа къурушзахъ атана лагьана, вичин баракат къачун патал, жуван са кӀус квез, иншаллагь, жуван жемятдиз баракат гун патал са ихтилат ийизва. Гьуьрметлубур, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чешне я, тафават авач виридаз, инсан кӀанзаватӀа президент хьуй, кӀанзаватӀа рядовой мусурман хьуй, Пайгъамбарзан уьмуьр ада тухванва кӀвалин къене къецел душманрихъ галаз, ана чав виридак чешне къачуз жезва. Гафуна Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم са рахун лугьузвач хьи, зун Аллагьзан расул я, Аллагьди зун патал дуьнья вири халкьнава, зун виридалай хъсан махлукьат я, куьне заз къуллугъ ая. Ва, гьуьрметлубур, Пайгъамбар вичиз базарзал фена, вичиз кӀвализ кими эксик къачузвайди, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин юлдашриз куьмекзавай фу куткениз, як атӀуз, гьуьрметлубур, Пайгъамбарза вичи вичин кӀвал шуькӀуьнзавай, вичи вичин пекуьр хъийизвай, вичи вичин чекмеярзавай, кӀвализ хтана гьазур хуьрек алайтӀа, Расулуллагьзаз незвайди, эгер гьазурнавай са шейни авачтӀа, Расулуллагьза лугьузва хьи, за къе сив хуьзва. Гьуьрметлубур, эгер Расулуллагьза вичи гьи жуьре тухванватӀа, чна фикирна кӀанзава, чна чун гьи жуьре тухвана кӀанзаватӀа. Гафуна мисал, имам Абу Гьанифазахъ къунши ава, адан зулум 40 йисуз эхна. Имам Абу Гьанифазахъ суал гузва: я имам, лугьузва, вуна за са шейни куьтӀнач, гьи чӀавуз зи зулумаз эхна, вучиз лагьана имам Абу Гьанифаза лугьузва, бес Расулуллагьза вичин къунши чувудзан, къунши адан уьмуьрз эхна, эхир и дуьньязай хъфирна къуншизан, Пайгъамбарзан лагьана хьи, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичи вич гьа жуьре къилихар къалурна виридалай вине ва и инсанар динзаз мукьузнава. Эгер Пайгъамбар грубостьдитӀа, эгер Пайгъамбар хъилез акъатзавайдитӀа, дин ислам этизвай чи аразал. Сагьаба лугьузва хьи, я Расулуллагь, лугьузва, жи къуншизал са дишегьли я, лугьузва, чна ийизва ферзер тупӀар ва чна хуьзва обязательный сивер ва дополнительный сивер хуьзва, дополнительный кпӀарзава, эфир оживлятьзава, амма, лугьузва, вичин мецикай къуншийриз зерел гузва. Пайгъамбарза вуч лугьузва? لا خير فيها. Адахъ, лугьузва, са хийирни авайди туш, лугьузва, هي في النار, амма, лугьузва, жегьеннемдин эгьли я. Гьадан, гьуьрметлубур, чна ийизвай кпӀар, чна хуьзвай сивер, чна гузвай закатар, садакьаяр, ибур чун вири мусурманзан къайдадиз гъана кӀанзава. Къуй Аллагьди и мажлисдин баракат чаз виридаз, гьи хуьре, гьи районза, вири Дагъустандиз, вири са гафуна лугьун дуьньядиз цикӀера. والسلام عليكم ورحمة الله. Валлагьи, сад я Аллагь, чи китаб Калямуллагь, зикир алгьамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, зикир алгьамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь. Валлагьи, сад я Аллагь, чи китаб Калямуллагь, зикир алгьамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, зикир алгьамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь. Алемарин падишагь, гьахъ рекьин къачун пайдах, тийижирди я бедбахт, ла илагьа иллаллагь, тийижирди я бедбахт, ла илагьа УстӀар квачир кӀвал жедач, гьич ракъини экв гудач, ни лугьуда хьи чидач. لا إله إلا الله. Ни лугьуда хьи чидач. لا إله إلا الله. Валлагьи, сад я Аллагь, чи китаб Каламуллагь, зикр Алгьамдулиллагь, لا إله إلا الله، зикр Алгьамдулиллагь, لا إله إلا الله. ЧӀехи Аллагьдин карам, гьам я лап чӀехи устӀар, кьуд китабдин я хабар. لا إله إلا الله. Кьуд китабдин я хабар. لا إله إلا الله. Валлагьи, сад я Аллагь, чи китаб Каламуллагь, зикр Алгьамдулиллагь, لا إله إلا الله، зикр Алгьамдулиллагь, لا إله إلا الله. Инсанар ая туба, исламдиз рикӀ ачуха, гьам я экв мичӀи сура. لا إله إلا الله. Гьам я экв мичӀи сура. لا إله إلا الله. Валлагьи, сад я Аллагь, чи китаб Каламуллагь, зикр Алгьамдулиллагь, لا إله إلا الله، зикр Алгьамдулиллагь, لا إله إلا الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Теклифиз кӀанзава Махачкъала мугьман хьанва, Салам газетдин, ам я, раи жезвай кас, и Дагъустан чӀехи, чи Сабир гьажидиз гаф гузва. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вот уже Хасан меня уже представил, наверное, речь, конечно, будет идти о газете «Ассалам», как об слове Аллаха, а как об даъвате, которую она несёт нам. Ещё раз вас поздравляю с этим баракатным маджлисом. Дай Аллах, чтобы это баракатный маджлис получил весь Касумкентский, можно сказать, район. Амин, я Аллах. Газета «Ассалам» у нас выходит с 1994 года. Альхамдулиллях, на сегодняшний день это 22 года. И она со временем, она, конечно, показала себя, что за газета, и доказала. В некоторых местах, в некоторых районах мы когда ходили, подписывая эту газету, нам говорили, это чья-то газета, чей-то заказ, вот так. Но, шукур Аллах, эта газета всё равно, несмотря на это, большую, огромную работу делает и будет, иншаллах, делать. Потому что благодаря этой газете с России наши братья, которые интересовались исламом, которые, подписывая, получая эти газеты, альхамдулиллях, пришли в ислам. То есть приняли истину. Вот благодаря этой газете тоже в Москве один парень у нас, альхамдулиллях, сейчас у нас он работает в Рисалате, его имя тоже Абдулла, с семьей весь полностью принял ислам, переехал к нам и работает, очень грамотный парень тоже. Очень, очень, очень много примеров, таких ясных, хороших примеров здесь, конечно, не перечислить. Газета «Ассалам» — это прямое сказать слово Аллаха. Газета «Ассалам» — это мир в каждый дом. Люди, когда не понимают, это просто как газеты, мы, говорит, подписываем газеты, говорит, разные газеты, говорит, мы сравниваем эту газету с другими газетами. Нет, это наш быт, наша культура, наша традиция, начиная в исламе, начиная с пророка, صلى الله عليه وسلم. Это самые лучшие образцы примеров наших праведников. Это есть газета «Ас-Салам». Вот, конечно, в Дагестане всегда вот так пошучивали. Самый, говорит, читаемый народ, говорит, это лезгинский народ. الحمد لله, на самом деле, это читаемый народ, лезгинский народ на сегодняшний день тоже. Но обидно, с другой стороны, когда вот эта газета очень мало в лезгинских районах в сравнении с другими районами. Очень мало, потому что, наверное, они не знают, или, наверное, доступ к информации об этой газете, наверное, получают не перевёрнуто. Но, шукур Аллаху, мы стараемся, будем стараться, إن شاء الله, довести эту газету каждый дом, каждый дом, и будем делать дуа, чтобы эта газета зашла в каждый дом и была настольной газетой. Вот значимость этой газеты. Подписывая эту газету, мы изучаем ислам, изучаем образ жизни, как вести, как себя вести с соседями, как вести себя как родители, как быть братом настоящим, как быть настоящим другом. То есть изучаем благодаря этой газете ислам. Подписывая эту газету, мы вкладываем деньги в распространение ислама. Распространение ислама. Почему? Потому что вот вы, наверное, в соцсетях, где-то, наверное, где-то в WhatsApp, где-то что-то видели в России, даже в Украине, в Казахстане эти газеты подписывают и раздают. Потому что те раздают, эта газета раздают из-за наших с вами денег. Из-за наших с вами денег. Один из маджлисов у нас в Юждаге, наш любимчик из таких алимов цитировал хадис. Наставление одного человека — это лучше, чем весь этот мир и что в нём находится. Наставление одного человека. Вы представляете, вот благодаря этой газете сколько людей стало причиной принятия ислама. Очень, очень много таких примеров. Но когда вот этот хадис выходит, говорит, он выходит, те, которые издают эти газеты, редактора, конечно, это само собой, те, которые распространяют эти представители, и те, которые подписывают эти газеты. То есть все люди, которые взаимодействуют с этими газетами, они являются, Аллах Таала сделал причиной распространения ислама, причиной донесения слова Аллаха. И на сегодняшний день эта газета, когда мы смотрим, мы так слышим, конечно, мы вот, молимся люди, الحمد لله, сейчас в мечети, но большинство, можно сказать, 90% нашего населения не слышит этот دعوة, слово Аллаха. Вот эта газета берёт она на себя. Если не через месяц, если через не два, если через не полгода, не через год, всё равно, шукур Аллах, наши люди будут увеличиваться, понимать ислам в нужном правильном направлении. Благодаря чему? Благодаря этой же газете. Почему? Мы же не можем исламские газеты, вот, книги читать с утра до вечера, у нас нет времени. У нас этим делом занимаются, конечно, алимы. И то, что они читают, делятся с нами. А газета, всё информация вот так вот совокупно там вложена, и в месяц на русском языке два раза выходит она, и на лезгинском один раз. Она можно, доступная, الحمد لله, можно получить информацию об исламе, о нас с вами, о нас с вами, о нашей традиции, о нашем быте, о нашей культуре. И распространяя эту газету, мы говорим уже в России, за пределами нашей республики, о нас с вами, что мы исповедуем на самом деле, а на том, что говорит на радио, что говорит в телевидении, а на самом деле, что мы, как мы живём, как мы творим это. Почему? Потому что когда уже люди, когда сталкиваются, читают эту газету, الحمد لله, многие принимают ислам. Многие принимают ислам. Мы знаем, люди тоже благодаря, чем, здесь тоже, в России тоже есть люди, которые интересуются истиной. А ислам — это истина. Все дороги закрыты, все дороги закрыты, все дороги закрыты, кроме ислама. Ислам — это распахнутые двери для истины. И поэтому нам, шукур Аллах, хотелось бы, чтобы она была газета нашей домашней настольной газетой. Дай Аллах вам, чтобы в понимании религии в этом и тавфикъ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Чи райондани, Аллагь рази хьурай чпивай, зи кӀвалах тухузвайбуру Мугьаммад стха, СтӀалдайди, Аллагь чалай рази хьуй, мадни имамар гьабур физва кӀвалериз, неинки газет, сифте ихтилатар физвайди я, куь вуч-гьалар я, квез суалар авани дин патахъай, чун векилар я и диндин, исламдин районда авай. Ва ихтилатриз капӀ ийизвайбур. Месела, фена абур Саидхуьре газет кхьизвайла, кьве хуьре, кьве кӀвале мавлидан галкӀуна. Яни инсанрин къене квез вучар кӀан лагьайла, ша кьве бейтар кӀел жедан кӀелиз. Ихьтин кӀвалах физва, капӀ ийиз кӀанзавайбур ава, капӀ ийиз кӀанзава лугьузвай. Ахпа а саламни мажбурзавай туш садани, мумкинвал гузвайди, гьам дуьз лугьузва, Аллагь рази хьурай. Гаф гуз кӀанзава райондин агъсакъалриз, чӀехи Фахрудинви, Фирязви. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Азиз и межлис кьиле тухуни, рикӀел атай, и еке межлис тухуз тешкилнавай ксариз чухсагъул, квекай Аллагь рази хьуй. Им чешнелу межлис хьана райондин къене сифте и диндин рекьиз талукьарнавай. Заз и мискӀинда чна исятда капӀ ийизвай куьрелди лугьуз кӀанзава, и 70 лагьай йисарин вертендиз и мискӀин эцигайди инал чна башламишна, зун инициатор яз, строитель яз, чаз эцигиз кӀан хьана сифте агъа центрдал, маса чкадал, за вучиз объяснение гузватӀа лагьайтӀа, и къайдадихъ дуьз авач лагьайтӀа, вирида чизва, за гьам объяснение гузвайди. Ама сурар хкатна, кабелар хкатна, духовное управлениедиз зенг гур вахтунда за, алукӀна муфтидал, анал эцигиз ихтияр авач лагьана, чкадал, алай чкадал эциг. Им и объяснение я и кьибледин тахьуни. Но за сифтени-сифте чухсагъул лугьуз кӀанзава иниз, и кӀвалах тешкилна иниз, и межлис тухун иштиракнавайбуруз, ва заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи глава района Нариман Шамсудиновичаз. Аллагьди рагьмет гуй вичиз, рехи квал кӀани хьуй. И тӀалабун исятда авай, и чи иштиракчийриз, и сад лагьай чухсагъул лугьун, и активно атана иштиракун, чи райондал абур хьана, са гафуналди. Кьвед лагьайди, тӀалабун я, ихьтин межлисар тухудай вахтунда райондин къене, гьабур чи халкьдиз, чаз мумкинвилер авазва, чаз гьар район газетда акъудзава, гьар вири район телевидение ава, маса программный телевидение ава, маса коммерческий каналар ава. Ихьтин межлисар тухудай вахтунда къунши районриз чир жедайвал, чун гьаниз физ гьабуру ийиз жедайвал, чи лезги халкьдин арада садвал жедайвал, гаф сад жедайвал, кар сад жедайвал, метлеб сад жедайвал, чи алакъаяр гележегда гьакӀни кьиле тухвана кӀанда. Къуй квез Аллагьди сагъвал гурай, иштиракунай, къуй гьар са касдиз вичин хизанда, кӀвале, хуьре ислягьвал аваз, дин кӀелна мягьрем хьурай, чаз вири чи веледарикай рикӀиз гьар бахтлу уьмуьрар гуй виридаз. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Амин, амин, куь тӀалабунриз сад хьурай чи халкь. Гила эхирдай чухсагъул лугьуз кӀанзава, Аллагь рази хьурай, بارك الله فيكم, атанвай, инал иштиракнавай, чи мавлидрай кӀелна, Бургьан Мугьаммад Расул стхадални, инал амай чи райондин главадизни чухсагъул, за фикирнавачир ам гьа къайдада главадиз виридалай вилик атунна, эхирдалди амукьна, Аллагь рази хьурай чпелай, виридалай. Фена алукьайлани вичин къуьн кутурди я, лагьайди я, ва хъсан кӀвалах лагьана, инал квез акуна вири. Ва квелай виридалай Аллагь рази хьурай, инал иштиракур, атана, яргъал тир Ахцегьай атанва инсанар, чи мусурман стхаяр, маса районрай атанва, виридаз гила гаф гуз кӀанзава, агакь тушир, мад Аллагь рази хьурай квелай виридалай. Са и капӀун, иншаллагь, сифтени-сифте яргъай атай мугьманар, сифтени-сифте райондин кьиле авайбур, гьабур квез теклифзава, анал медресада кӀанзава, ахъайнава суфраяр, мавлиддин адакай дадмиш авунва, куьн гьум тӀалабзава, куьмира. Ана гзаф шейэр авач, салатдилай пак гергандар авунвайди, мад на са куьмешлияр, авлия, Аллагьвал, бисмиллагь, амана, бисмиллагь лагьана, ам берекат я, ам дарман я, иншаллагь. Аллагь рази хьурай. Исятда чна эхиримжи дуьа гуз кӀанзава инал чи агъсакъал, мискӀиндин советдик квай Минетуллагь бадиз. Дуьа хъийин. بسم الله الرحمن الرحيم. Я азиз, тек муьжуьд тир Аллагь. Я Аллагь, я чи межлисарни кьабул, я Рабби, я Аллагь. Я Аллагь, малум бежварни кьабул ая, вун гъалатӀ хьанатӀа, тамам садакьа, тамам, тамамна кьабул ая, Аллагь. Кьабул ая, кӀан хьи, сузал кевел Адам рехи хатал чи Мугьаммад пайгъамбар саллаллагьу алейгьи ва саллам. Аллагь сабуриз бахши. Гьадамаз дяве-дяве бахши, Мираж пайгъамбарди. 124 пайгъамбар кьван вириз бахши. Амин. Гьада машин вакъа, эвлияр, вилияр, пирер, шейхер, муъминер, муъминатар, абдалри, устар, устар, устар. Амин. Я Аллагь, и мавлидда иштиракда туькӀуьрнавай стхаяр, вахар, чпин ирид дербат гьабурун руьгьдиз бахши. Амин. Гьабурун гунагьрилай нажат я, азиз тир Аллагь, пек тир Аллагь. Я Аллагь, на кьабул я. И ният, и мавлид хьана, ни вуч садакьа кутунватӀани, чпин садакьаяр Аллагьди кьабулай. Амин. Чпиз иниз гъана гайида, чпиз и кьиле кьиле чпин хабурай Аллагьди. Амин. Аквадай ризкь таквадай кьабул хьуй чпин кӀвалер, кӀвалера, чпин мярекат, чи районра, чи хуьрера, чи кӀвалер вирида, я Рабби, я. Амин. Я азиз тир Аллагь, ви сад фадудай на кьабул я. Я Аллагь, 99 тарци хатурдай на кьабул я. Я Аллагь, ви дуст Мугьаммад пайгъамбар хатурдай на кьабул я. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Аллагь, сабур хатурдай, 124 пайгъамбар кьван вири. Я Аллагь, чаз тӀерикъат патана, тӀерикъат шариат, Багьауддина, Абдулкъадир Гиланди, Ибрагьим Дусукиди, Абиазар Салади, Сид Агьмед Вежнер Багъдад хатурдай, яхцӀур кас жавдар хатурдай на кьабул. Ирид кас тӀерикъатвиле квахьнавай, Ямлиха, Максиня, Мислиня, Мамис, Дабанди, Шабри, Кафабис, гьабур хатурдай на кьабул я. Я Аллагь, Дербентда къехлер, Шурвада шехлер, Шобудада, Элербади, Шоббади, Пирсима, Пирасан бад хатурдай на кьабул я. Гьабур гадихъ чуьлуьк туй, чан азиз тир Аллагь. Елханвай Султан Асмади, Ашавай Шайхуллагьди, Шейх Абулкъудсади, Ярагълу Мугьаммад эфенди бади, Сейид Жамал бади, Гьажи Рамазан бад хатурдай на кьабул я, чан азиз тир Аллагь, я Аллагь. Я Аллагь, чи писвиликни чаз писвал ийимир, чи азизвиликни чаз хъсанвал ийимир. Вири герде чуьлуьк, пайгъамбар шафаатиз тур, эвлияр хъсан ксардиз тур, я Аллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. بحرمة سورة الفاتحة. الله.